Perlombaan kolongan berundara dengan tanggal 20 tanggal 3 Maret 2019 siap dilaksanakan. Lanjutkan. Ya, mulai. Ayo kita ngepul. Awas dan. Pan. Oh, ternyata Ini kami juara dua. ini Topik juara 1. Ini Ucok juara 2. Juara 3 lagi. Kenapa bisa begini? Juara 1. Ucok dan Topik sekarang seri, Bung. Ucok, weh, menang kuah dingin coy. Topik. Ucok dan Topik sekarang seri, ternyata seri.